Peixe. No Morrazo non se di peixe, dise peix. Non se di laxe, dise lax. É na terra da Lax que rima con ai, fatiño, xa non volve máis. E un saúdo tamén a ese fato da parte da Lontreira que entrou pola porta da casa, entrou pola ventá, entrou pola bufarda e meteuse no berce de Chema para lle comer o leite. Chema, de que era un cativo, agora un señor maior e competente que aparte traballa na Coruña. Pero aí vai a cántiga do fato restituída. Sorte. Había un fato na Lontreira, unha mala enfermedad. Dice.